Inuusuttuaqqat nunarput qimallugu Danmarkimut efterskoleriarratileruttorput. Piareersimanngippallaarlutilli Danmarkimut tikittartut takussaagaluttuinnarput. Soorlu iluamik nassataqarnatik maanngarsimasut iluamik piareersarsimanatik maanngartut. Pingasunngornermi Qanorooq Danmarkimi kalaallit ataatsimeersuaatigineqarnerat aamma sammissavarput, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Qaqortumi mittarfiliortoqassappat Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqassappata tamanna innuttaasunut akisunaarneqaqatarsinnaavoq. 2018-imut aningaasannut inatsisissatut siunnersuummi atuarneqarsinnaavoq Ilulissani Nuummilu mittarfiit tallineqarpata Qaqortumilu mittarfiliortoqarpat 3,6 milliarder koruuninik akeqassasoq. Namminersorlutillu Oqartussat nammineq aningaasaatiminnik 1 milliardit 1,6 milliardillu akornanni aningaasaliisariaqartoq. Mittarfiliortiternerit oqarasuaatinik internetsimilluunniit atuisunit taamatullu timmisartuuteqatigiiffimmiit Air Greenlandimiit atuisuniit tamanna akisunaarneqaqatarsinnaavoq. Mittarfiliortiterniarnerni Tele Greenland A/S-imiit ukioq mannamiit ukiuni tulliuttuni marlunni aningaasat 250 millioner koruunit aaniarneqarput. Timmisartuuteqatigiiffimmiit Air Greenlandimiit ukiuni kingullerni 100 millioner koruunit aaneqarniarlutik. Aningaasat taama amerlatigisut suliffeqarfinnit qulaani taaneqartuni aaniarneqarnerit pillugit suliffeqarfinnut taakkununnga oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Tassani apeqqutiginiaraluarparput timmisartuussisarnerni akikitsitaasut qanoq sunnerneqassanersut. Taamatullu oqarasuaatinik internetsinullu atuisunut qanoq kinguneqassanersut. Taamaakkaluartorli naalagaaffiup aningaaserivissuaniit mittarfiliortiternerni aningaasaliissutiginiarneqartut qatanngiinnartarsinnaasut mianersoqqussutigineqarpoq. Nuummi mittarfik maanna ima takissuseqartoq. Siunissami ima isikkoqalernissaa siunniunneqarpoq. Avannarparteriarutta Ilulissani mittarfik pioreersoq siunissami ima takitigilernissaa naalakkersuinikkut anguniarneqarpoq. Kujavarteriarutta Qaqortumi nutaarsuarmik mittarfiliortoqarniarpoq. Taannalu mittarfik ima isikkoqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Taakkullu mittarfiit pingasut katillugit 3,6 milliard koruuninik akeqassasut uani atuarneqarsinnaavoq. Namminersorlutik Oqartussat milliard koruunit 1,6 milliard koruunilluunniit nammineq aningaasaliissutiginissaat siunnerfigaat. Tassani oqartussat suliffeqarfiutaanit aningaasat aaniarneqarput. Det er da en skjult beskatning af befolkningen. Ersinngitsumik innuttaasunut akilaartitsineruvoq. Tassa atuisunut sullissinermik sinneqartoorutinik aningaasanik aallerniarneq tassaavoq ersinngitsumik akilaartitsineq. Aningaasat Tele Greenlandimit ukiuni tulliuttuni marlunni katillugit 250 million koruunit aaniarneqarput. Air Greenlandimiillu Namminersorlutik Oqartussat 37,5 procentimik piginneqataaffigisaanik 100 million koruunit ukiuni tulliuttuni aaniarneqarlutik. Tassanilu internetsimik oqarasuaatinik allaallumi angalasartunik akilerneqarsinnaanissaat naalagaaffiup aningaaserivissuanit ernumassutigineqarpoq. Det er lige så soleklart. Det gør jo, at de Ersarissuuvoq Kalaallit Nunaanni akit atuinermi qaffasereersut, soorlu Telep akigisitai pisariaqanngitsumik qaffaqqissasut. Tamatumalu inuussutissarsiorneq kiallatsissinnaallugu. Angut 17-inik ukiulik Ilulissani savimmik kapineqarnermi kingorna Nuummut Dronning Ingridip napparsimajussuanukaanneqartoq ikini ippassaq toqqutigaa. Qaasuitsup politiivi taama nalunaaruteqarput. Angut 21-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarpoq. Ullullu 25 tigummigallarneqarnissaa sapaatiummat aalajangiunneqarluni. 17-inik ukiullip toquneranut atatillugu toqusunik misissuisartumik Danmarkimiit tikisitsisoqassaaq. Nunatta eqqartuussisuunera Søren Søndergaard Hansen sivikitsumik napparsimareerluni 60-inik ukioqarluni ippassaani aggustip 21-ani toquvoq. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfia taama nalunaaruteqarpoq. Søren Søndergaard Hansen ukiorpassuit ingerlanerini nunatsinni eqqartuussiveqarfimmi annertoqisumik suliniuteqartarsimavoq maqaasineqassaqaarlu. Ane Sofie Abel Lohse eqqartuussisuunerugallartoq Søren Søndergaard Hansenimik eqqaaniaalluni allappoq. Inuusuttut marluk 16 ukiullit Nuup eqqaani itinneraniit qimaasut arfininnguamillu ujaarineqartut ajunngitsut nassaarineqarput. Nukappiaqqat qulimiguulik umiatsiarlu atorlugit ujaarineqareerlutik Amerallit avannamut sineriaani ajoratik nassaarineqartut qasoqisulli politiit ualilluinnartoq nalunaarutigaat. Nukappiaqqat ulloq unnuarlu angerlarsimaffik aqqutigalugu Nuup eqqaani itinnerani tammaarsimaarsimapput Nuullu tungaanut ingerlaarsimallutik. Massakkullu allarluinnarmut. Piniartoq imerajuttorluunniit. Tassa isummat pigiliutiinnakkat kalaallit Danmarkimut nuunnerit ulluinnarni aqqusaartagaasajalaat. Taamaammat isummat pigiliutiinnakkat piujunnaarsinniarlugit Aalborgimi ullumi ataatsimeersuartoqarpoq. De dårligst brandede nationaliteter i Danmark, det er grønlændere og somaliere. Det er faktisk sjovt. Ataatsimeersuarnermi uani kalaallit pillugit isummat pigiliutiinnakkat susassaqartorpassuarnit eqqartorneqarput. Men så tænkte jeg, det begyndte at gå ud over mit selvværd. Det var ligesom, når jeg skulle ned og søge job. Jeg turde ikke rigtig. Kalaallillumi Danmarkimi misigisartagaat assigiinngillat. Atuarninni taanna aamma malunnaqutaasarami soorlu paasigaangamik kalaallaanngaannertunga taava soorlu suliassakka ikilisittarlunikkit soorlu. Naammassisinnaanavianngilaat soorlu taamaasiulertarlunikkit kalaaliusunga paasigamikku. Isummallumi pigiliutiinnakkat kalaallinik sullissisut aamma ilisimalluarpaat. Altså, vi oplever også, at det er svært for grønlændere at få et arbejde. Kalaaliunertik peqqutigalugu suliffittaarnissartik initaarnissartillu ajornakusoortittarpaat. Inissarsiuullugit ajornartorsiornarpoq. Kalaallimik sullissaqartugut paasigaangamikku itigartittarpaatigut. Taamaattumik kalaallinut Danmarkimiittunut ataqqinninnerulernissaq anguniarlugu Aalborg Kommune ullumi ataatsimeersuartitsivoq. Danmarkimi Kalaallit Nunaat kalaallillu pillugit qanoq naleqquttumik assilianngortitsisinnaanissaq sulisut politikerit piumasullu eqqartussavaat. Så vil vi gerne vise, at Grønland er noget meget mere. Kalaallit Nunaat illuikkanik nannunit juullip inuanilluinnaanngitsoq takutikkusupparput. Qallunaat Kalaallit Nunaannik ilisimasaat sammissavagut. Sanne Hansenilu pigiliutiinnakkanik isummersimasunut oqariartuutissaqarpoq. Kalaaliugama imaanngilaq sianiinnerusunga, ilisitulli pikkoritsigivunga suminngaanneerfiup assigiinngiinnarpoq. Oqariartuut taanna siammartikkusullugu kalaallit Danmarkimut nuunnerit ingerlalluartut isiginiarneqarnerulernissaat ataatsimeersuarnermi siunertaavoq. Bund og grund så handler det om, at vi vil gerne Ataatsimut isigalugu Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaqarnerorusuppugut. Kalaallit Nunaallu nalitsinnut naleqquttoq takutikkusullugu. Kalaallit ingerlalluartut isiginiarneroqquagut. Kultureqarnermut ministeri Mette Bock Folketingimilu ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen qaaqqusaasunut ilaapput. Aalborgip Kommunia ataatsimeersuarnermi aaqqissuisuuvoq. Qulequtarisarpullu saassavarput. Ukioq atuarfiusoq aallarteqqippoq. Inuusuttuararpassuillu Danmarkimut efterskoleriarlutik aallartarput. Ukiunili kingullerni takussaagaluttuinnartoq tassaavoq efterskoleriartartut piareersimanngippallaarlutik Danmarkimut tikittarnerat. Kalaallit Nunaat qimallugu Danmarkimut efterskoleriartarneq ukiut tamaasa inuusuttuararpassuit aqqusaartarpaat. Efterskoleriarlutillu Sjællandimut tikittut Pia Rosing Heilmannip suleqataasalu tikilluaqqusarpaat. Ukioq manna misigivugut aporfeqartugut assigiinngitsunik, soorlu iluamik nassataqarnatik maanngarsimasut iluamik piareersarsimanatik maanngartut. Ukiuni kingullerni arfineq-marlunni efterskolernerminnik unitsitsiinnartartut amerliartuinnavipput. Tassa 2010-11-imi aallartittunit 30 unitsitsiinnarput. 2015-16-imilu 51 unitsitsiinnarsimallutik. Efterskoleriarnermik aqqusaagaqarsimasut ilaat maani Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi atuarput. Ilaat efterskolernermini aallartikkami kalaalersatuaavoq, danskisullu oqaatsit aporfigeqqaarsimallugit. Tassa artornalerpoq. Suleqataaniarluni oqalukkusunnaaraluarluni kisianni nalullugu qanoq issanerluni. Uumali kalaaleqatini 16-it atuaqatigisimavai, allaallu immikkut kalaallit klasseqartarsimallutik. Problemeqalaarnartorujussuuvoq ima immitsinnut nalunngippallaalerluta kamaatilaartarpugut kisianni aaqqeqqittuaannarpoq. Qallunaatut pikkorippallaanngitsut eqqarsaatigissagaanni soorlu atuarfeqatikka maluginikuuqaat artorsangaatsiarnikuusut. Kisianni soorlu qallunaatut pikkorilluni ajunnginnerunikuuvoq uannut akuliussamanerulluni. Efterskoleriartartullumi oqaatsitigut piginnaasaqalaareernissaat pingaartinneqarpoq. Imaanngilaq Danmarkimi efterskolissagaanni qallunaatut kukkunani oqalussinnaaneq. Kisianni minnerpaamik paasisaqassapput aamma oqartariaqarsinnaassapput qallunaatut assigiinngitsunik pissarsiaqassagunik maani efterskolimi. Atuariartussagaannilu angajoqqaani tapersersorneqarnissaq pingaartinneqarpoq. Arlaannik ajornartorsiussagaanni sianerfigilaarlugillu tapersersortilaarlugu taava uniinnarnissaq ungasinnerulluni. Uanga angajoqqaakka Skypekkut oqaloqatigisarnikuuakka immaqa ulloq ataaseq allortarlugu iluaqutigerujussuarnikuuara. Aallartinnanilu piareersarluarsimanissaq pingaaruteqarluinnartinneqarpoq. Suleqatigiikkunik atuarfik, efterskolertussaq angajoqqaallu taakkua iluamik piareersarunik taava tassa inersimasut akisussaaffigivaat kisianni meeraq soorunami piareersarnermut peqataassooq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Jensen tamassa. Ukua efterskoleriartut uniinnartarnerat qanoq isumaqarfigaajuk? Soorunami uggornartorujussuuvoq, allat efterskolerusukkaluartut taakkua ilingerneqartarmata aamma aningaasarpassuit taavalu aamma ilikkagassaraluit qatagiinnartinneqartarlutik. Unami efterskoleriartut, ukua angajoqqaat atuartullu piareersimasunnginnerat piareersartarnissaat amigaataasarsimappat qanoq imaluunniit iliuuseqarniarpit? Una ukioq marsi aallartilaaginnartoq Danmarkimi efterskoli ataatsimeersuarneranut peqataavunga. Tassanilu aamma ataatsimeeqatigigakkit siulittaasuallu isumaqatigiissuteqarpugut suliniutissanik assigiinngitsunik, siullermik efterskoleriartut siunissami aallartartussat introcampertinneqartassapput efterskolinik pinnginnerminni piareersarneqarlutik kulturikkut taavalu aamma Danmarkimi inuuneq pillugit assigiinngitsut piareersarneqarlutik. Taassuma saniatigut aamma Foreningen Grønlandske Børnikkut aamma suliniuteqarlutik efterskolertut ataatsimoortinneqartarnissaanik. Aamma pilersaaruteqarpugut efterskolersimasunik maligassiuisinnaasunik, filmiliaaranngorlugit paasititsiniutinik ingerlatsinissatsinnut. Taavalu aamma efterskolimi ilinniartitsisut assigiinngitsut nunatsinnukartassasut ilaatigut aamma kalaallit inooriaatsiat paasisaqarfigineruniarlugu. Aamma taavaniinnitsinni paasitinneqaratta ilaatigut qallunaat ilinniartitsisut nunatsinni ilisimasaqarnerat killeqartorujussuusoq inooriaatsitsinnullu. Ukuami angajoqqaat akisussaaffeqarnerusinnaanngillat? Tamatta akisussaaffeqarpugut, aamma taakkua nukittorsaavigisariaqarput, ilaatigut aamma uagut angajoqqaat immaqa sanngiippallaarsinnaasarpugut meerarput angerlarserpat nalligalugu angerlartiinnarlugu immaqa aamma uagut nammineq meeqqatsinnut maqaasinerput tunngavigalugu. Taamaammat angajoqqaanut aamma kaammattuinerusariaqarluta, meeqqatik angerlarserpata qiimmassarnerullugit taavalu aamma tapersersornerullugit. Taamaammat aamma taakkua saniatigut pilersaaruteqarpugut atortut pitsaanerusut imaluunniit Undervisningsministeriet aamma tassani suleqataarusuppoq. Assigiinngitsunik nukittorsaanissatsinnik politikkikkut pilersaaruteqarpugut. Taava una qulakkeerneqarsinnaava ilumut angerlarsertut angerlannginnittarnissaa, ilumut qulakkeerneqarsinnaava taamaaliornikkut? Tassami pitsaanerusumik ingerlatsisinnaavugut siunissami utiinnartartut ikilisarniarlugit. Kisianni aamma taassuma saniatigut misilitsittarneq uani ataqatigiissarniarparput siunissami piareersimanerusut taakkua efterskoleriartittarnissaat. Taamaammat qallunaat naalagaaffiat suleqatigalugu maannakkut pilersaarusiulerpugut efterskolimik aallartittussanut, qanoq tunuliaqutaqarnera taavalu aamma ilaatigut soorlu piginnaasaat taakkua isiginiarnerullugit tigusisarnissaq eqqarsaatigalugit. Ilinnartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Jensen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Danmarkimi Københavnip ungasinngisaani timi sissamut tipisimasoq ataasinngormat nassaarineqartoq svenskip tusagassiortup Kim Wallip timigigaa misissuinerit takutippaat. Kim Wall aqqartartumillu piginnittoq aqqartartumik sapaatip akunneri marluk matuma siorna aallarput, tikinngimmata maqaasineqartutut nalunaarutigineqareersullu ujaarineqalerput. Kingorna aqqartartumik piginnittoq nanineqarpoq toqutsisimasutullu pasineqarluni. Timi nassaarineqartoq timaannaavoq kiversarneqarsimallunilu. Omkring obduktionen kan jeg tilføje, at Timip misissorneqarnerani paasinarsivoq puttallaqqinngitsoornissaa anguniarlugu passunneqarsimasoq. Tamatumunnga tunngatillugu oqaatigisinnaavara aamma kivisinnissaa anguniarlugu saviminermik oqimaaloqquserneqarsimasoq. Passere ud af kroppen, således at man ikke vil drive eller hæve sig fra havbunden. Inuit kisimik inuuissiortinneqarneq ajorput. Malaysiamilu pandanut nakkutilliivimmi immikkut ittumik ullumi pisoqarpoq. Panda ilaqutariit angutaat Xing Xing arnaa Liang Liang 11-inik ukioqartut piaraallu Nuan Nuan marlunnik ukioqalersoq persuarsiutigineqaramik. Nuan Nuanni Malaysiami pandanik erniortitsivimmiit Kinamukaanneqartussaavoq, tamannami pandanut politikkeqarnermi periusaavoq. Angajoqqaavili Malaysiami pandanut nakkutilliivimmiiginnassapput tamaani erniortinnissaat suli siunertarineqarmat. Kinamukartussaq inuuissiortinneqartorlu angallanneqarnissaanut maanna piareersarneqarpoq. Now we put the crate. We put the crate in front of the night quarters. Karsi angalanerani atugassaa matumut unnunnerani itisarparput. Nuan Nuanillu ullut tamaasa iserfigisaqattaarpaa. Ilaanni karsip iluani nerisittarparput. Ullormut nalunaaquttap akunnerani marlunni pingasunilluunniit mattuteqqasarlugu. Tamanna sungiusarneranut ilaaginnarpoq. Kunngissakkut ilaqutariiullutik tikeraarneranniit ukiut pingasut qaangiussimalereerput. Kunngissakkut qitornaasa orpiuteqarfissaanni Kommune Kujallermiit taamani tunniussisoqarpoq, imaluunniit tunissuteqarpoq. Massakkullu orpiit naajartorlualereersimasut paaralluarneqarnerusariaqaraluartut naatitsivilerituut ilaata kaammattuutigaa. Sofia Kielsen Qaqortumi naatigiuteqatigiinni ilaasortaagami naasunik orpinnillu ilisimasaqarluartut ilagaat. Nuannarisorujussuaq uanga pingaarteqara naatsiiqarneq. Ila illup eqqaani kusassaaneq. Kunngissakkut 2014-imi aggustip aallartilaarnerani Qaqortumiimmata kunngissakkut qitornaanut sisamaasunut tunissutigineqartut ilaat Ivalup Miniullu orpiuteqarfiat paarilluarneqarnerusariaqartoq Sofia Kielsen isumaqarpoq. Tassa isumaqarpunga ila ukua immikkut inittalerlugit ilisaagamik nakkutigilluagassaavoq. Orpiillu nakkutigilluarneqanngitsut isumaqarpoq. Nakkutigilluagaarpasinngilaq. Ila naasut assigiinngitsut orpiit toqunikut. Taamaatissaanngilaq nunaatitut ila ataqqisatut ilisaq. Kusanartuusariaqarpoq paarilluagaalluni. Tipeqarpa? Uanga naamasoqannginnama tassa ajoqutaa illit naaniaqqigit. Siunnersuutissaqarporlu. Aamma illoqarfiit isikkuani pinnersaataasussaagami. Soorlu makkua kuannikkut pisariaqanngillat tamaani naasallutik. Tassa nakkutigilluagassaapput tamarmik tallitinnaveersaarlugit killerlugit kusanartuutillugu. Una immikkoorami. Orpiit ikkunneqarneranniit ukiut pingasut qaangiutereersoq massakkut ima angissuseqarput. Inerikkiartorluareerunillu ukiut arlallit qaangiuppata orpiit allat assigalugit kusatsinniartussaassapput. Soorlu ila uku illoqarfimmeeqqapput ilaa makku orpiit. Taava allatullu takisuunngorsinnaapput. Orpiteqarpunga avannaatungitsinniit portusuukuluuvoq naatigileqatigiinninngaanniit pisarinikuusara. Qaqortumilu orpippassuanngulersimasut soorlu siorna meeqqanut inunngortunut orpissat tunissutigineqartut allallu ilanngullugit qanoq nakkutigineqassanersut ullumikkut pilersaarusiorneqassasoq Kommune Kujallermiit erseqqissaatigineqarpoq. Tamakkuupput nutaarsiassaatigut, aqagumullu silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.